Untuk pejabat, tidaklah kau tahu betapa susahnya bertani, capeknya menjaga sawah yang belum tentu mendapatkan hasil yang memungkinkan. Jikalau kau mengurangi harga beras, tidaklah kau tahu betapa terpukulnya ibu saya yang pergi subuh mengulang senja hanya untuk membiayai kami anak-anaknya. Bertani adalah pilihan, maka menjadi petani yang sukses harus penuh perjuangan. Petani, besar peranmu, cukup hasilmu, tapi parah penghargaanmu. Terima kasih. Pak, bisa dilompat. Ya, jadi negeriku begitu kaya akan hasil bumi dan laut. Begitu banyak petani-petani dan para nelayan yang mengolahnya. Petani tak kenal lelah akan teriknya panas matahari demi menghidupi sanak keluarga dan saudara-saudara. Dari pagi hingga petang mereka bekerja tanpa ada rasa mengeluh sedikit pun. Tapi kenapa petani dan para nelayan belum merasakan hasil yang memuaskan dari jerih payah mereka? Teruntuk para pemerintah, jangan hanya menikmati hasil dari petani dan nelayan. Perhatikanlah keluh kesah mereka, para orang-orang berdasi. Jangan hanya diam angkat kaki, duduk santai di kursi bergoyang. depan kantor 24. Tersungkur seorang petani karena kantor barisan 4. Selempar marah karena darah. Tanah dan darah memutar sejarah. Dari sini api menyala, dari sini damai abadi. Puisi kaum tani yang tertindas. Kaum tani, kaum yang sering dipandang rendah. Kaum tani yang harus didepak ketika menjadi penghalang masuknya investor. Kaum tani yang dianggap sebagai rakyat bodoh ketika mereka menyuarakan haknya. Kaum tani yang harus mengalah ketika berdiri itu berbicara. Tetapi anehnya, kaum tani justru disanjung ketika panen raya tiba. Kaum tani justru dibelai oleh elusan tangan halus penguasa ketika memproduksi hasil yang berlimpah. Kaum tani yang merasa bangga ketika disebut sebagai kaum mayoritas. Kaum tani yang merasa dilindungi sejumlah instrumen hukum. Kaum tani yang katanya harus dirayakan setiap 25 September. Bukankah semua itu hanya prosesi yang tidak memberikan arti apa-apa? Sehingga kita masih layak berteriak, kaum tani di negeri ini adalah kaum tertindas oleh arus kekuasaan dan spekulasi kaum